Anthu mukumayankhula zopepera kwambiri. Mukumati kupanda chakwera. Ine bwera ndili ndani kodi chakwera bambo anga? Kapena chakwera ndi mayanga? Wamuuze chakwerayo. Ndiwo amene mukumapereka mfundo zofoira. Kuna kuti amene chakuti simungamuti. Ine maopa kumwamba, simamuopa munthu. Nimaopa Mulungu. Chakwera ndi kuti chani? Chakwera sindendani. Komanso pali kena kake kamunthu kena kake kakumakonda kutokota zopusa kwambiri. Kakumanena kuti anthu a kampeni asimagwiritsa ntchito anthu aulumali. Kamene unakaona pa ujeni ina ake, pa TV ina ake, mukauze kamunthu amene simaja kunyumba kwake chiyani. Nimadanza chibwana. Sindija kunyumba kwake. Ngakhale ndalama yake wani kwaja sinadiepo. Ndiye muuzani. Kuna kuti amene ujawa apanga sache. Twe, mwandiona? Mundioni sise bwino. Osa amanga sachi bwana. Ine ndiye PM. Ndi munthu nipachi. Twe. Professor Afabila Mutharika. Ndavena angatiwanise ifeyo. Chifukwa chakwera wanuyo mafuta ifeyo. Sakupezeka. Chakwera wanuyo panoponga ndikuzoa mafuta ndimacho kugula mafuta ku shop. Mafuta sakupezeka. Pamene nthawi ya APM timandira mafuta ulere, timandira maambulela, timandira zipewa. Koma galu wanu amene ali pampando, galu wanu mumuuze galu wanuyo. Pamene mwakuchita. Nikisiso kusowa kwa mafuta. Akulu amenewa ngata kwatuluka azungu aku America. Kwatuluka. What more ineyo? Ine ni ndaniso. Ndecha kwera ngati akumachita kunyamuka kupita kumpira ku ground. Ku ground ndo ati kukone mpira. Kusowesa ndalama kutenga mamiliyoni kukapeka kumpira. Zachi bwana jani. Mama osisa zinthu ziko mu. Wafuna mafuta. Mama kafuna mafuta akuti mafuta alipati. Akumapita kujeni ku stadium kumaka kupanga mpira. Kodi amene maganiza akapita ndani? Mumuuza amene chakwera. Kodi chakwerayi anampasa zina. Anaganiza bwana. Zina limene lidi kane kuti chotira mundiwo kapena ndi soda kapena ndi chani. Iya yako ine pepe kukandisi ndikupesa. Lazarus Chakwera ayambe kupakira. Pa 16 September pano tikubwera kunyumba imene kukhala iye. Ife tifuna tikakhaleko. Sindi kunyengelera soyayi. APM boma. Yetu. Kwambiri kwake. Achakwera mukusokoneza kwambiri. Mwembekezere pa 16 September. Mupachire muzipita kukasiya kumalembo. Munakumba nsewu kucha. Kwawo kucha. Anapa munakumba nsewu anakupangira ndipita Mutharika kucha. Anthu opusa. Mukwenera muchoke. Mukumva mukwenera mutani? Muchoke. Tiena zombalo wanga dawa. Nzanga tamia cha. Umuuze Chakwerayo. Tamia cha ukaimva ujeni. Umuuze Chakwera kuna kuti tukuchoke. Amene president wake wata. Sasa uona so ya president wache. Lazarus Chakwera matika. Ndipo kutha kwa MCP. Ndikuti? Ndikomweko. Kuti beso kubwerera so ya. Yetu. Ndiye wina wake azitokota nkhani zofoira. Ukupata Chakwera ndi bambo anga wayi. Manga ine Chakwera. Za ugalu za jani. Ono Chakwera kakuti ni mwana sanga samile kogota meneja. Munthu woipa ngata mene. Ngata kukweza zinthu ziko muno. Chine chichonso kusokonekera ati Chakwera. Koma president amauliratu lero pano akuja kusakasaka. Koma hereu ukakaupeza kandi force Chakwera president. Iwe sunga wineso. Ndipo MCP yathera pamene pa MCP. Yata. MCP yathera pamene. Atati oye. Oye.